ngo-verse 5 apho 8 khona wanga-ke uThixo wonyamezelo novuselelo anganinika ukucinga ntonye phakathi kwenu ngokukaKristu Yesu ukuze nithi nimxelomnye nimzukise. Mandiphinde ndibulise umntu wonke okhona egameni elihle leNkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Amen. Mandibulele ku-President weManyano kunye ne-executive yakhe ngokusipha le nyweba yokuba ngale mini sizokhonza kunye kule ndawo sidumisa uThixo xa amantombazane elungiselela ukuya kwi-Final Convention. Kule nkonzo ke sizokhipha lezi ntombi sifana nabo Petros noYohane xa umuntu okhongozayo esangweni ekhongoza bavakala besithi isilivere negolide asinalo kodwa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nathi sizosho njalo namhlanje, isilivere negolide asinalo kodwa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha hambani niye kwi-trial. Ndike ndasokola-ke ukudibanisa le prayer service kunye nenkonzo okanye lecawa yobuTrinity, kodwa ndaphinde ndathi yonke into eyenzakalayo enkonzweni kaThixo ichaphazela umTrinity. Wanga-ke uThixo wonyamezelo novuselelo anganinika ukucinga ntonye phakathi kwenu. La mazwi lawa abhalwa nguPawulos ebhalela ibandla laseRoma. Kwenye yezinto ebeyenza uPawulos abhale incwadi uku-encourage leli bandla laseRoma ukuba ngabe siyajonga kwibandla laseRoma bekunezindidi ezohlukeneyo zamaKristu. Bekukhona amaKristu angamaYuda, kube khona amaKristu angengomaYuda. Ngoku beyenza lento-ke ibe khona into engaqondakali ncam apha eRoma, ngoba amanye amaKristu befuna ukusebenza ngomthetho ngoba kunalomthetho wamaYuda. Bese kuthi amaGentile wona lawa angengomaYuda wona athi thina into esidibanisa nani maYuda akusibo ubuhlanga bethu, kodwa sididaniswa uKristu osifele emnqamlezweni. Yenza-ke le nto uPawulos xa ebhala le ncwadi wagxila kakhulu kwi-justification by faith, esithi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi, kodwa into eyenza umuntu alunge ulunga ngokholo, ngokuthi ungakholwa kuYesu Kristu bese wembatha lowa mzimba kaKristu, yonke into yenzayo uyenze ulandela uKristu. Ukube-ke bengingumuntu oyaziyo lento kuthiwa i-aim, bengizothi-ke masithi namhlanje the attitude
attitude of our attitude. Bese siyema apho. Njengoko sikhipha lamantombazane eya ku-convention. Kamandi siwakhupha nje yithi esizophinde siwa-host. Ithi ke lento phakathi kwethu ne-triangle kufanele kube nento esidibanisayo. Yiyo ke le Pawulosi esenzela ngomthandazo ethi wanga ke uThixo wenyamezelo novuselelo anganika ukucinga ntomnye phakathi kwenu. Ndithanda zininzi izinto apha eRoma ebezivuka bacinge ngazo. Kwezo zinto abebecinga ngazo zizenza kwenza kwaba nokungaboni ngasolinye. Kodwa noba kunjalo uyabhala uPawulos uthi noba ningohluka ngee-backgrounds zenu, kodwa ngiyamcenga uThixo wonyamezelo novuselelo anganinika ukucinga ntomnye phakathi kwenu. Yathi le nto mandithi kuni ekucingeni konke okanye ekwenzeni izinto njengoba singamaKrestu, i-attitude iyakhawunta. Ngoba noba singaba ngamaKrestu kodwa uThixo usenze saba ne-attitudes ezingafaniyo. Kodwa ke uthi namhlanje uPawulos noba kunjalo indlela esifeyisana ngayo ne-challenges ayifani. Kunjalo njena indlela esikhawuleza ngayo siresponde kwi-challenges esijongene nazo ayifani. Yenzeke loo nto kufuna kube khona umuntu o-neutral ongekho kule meko yaseRoma ozovela ngaphandle athi noba kunjalo wanguThixo wovuselelo nonyamezelo anganinika ukucinga ntombi. uPawulos ndiyamthanda apha ngoba noThixo athetha ngaye uyamzoba okokuba nguThixo njani. Uthi uThixo unyamezelo, uThixo wovuselelo. Ithi le nto ke njengoba enguThixo wovuselelo noThixo wonyamezelo ufuna nathi kule ndlela esiyihambayo sibe nonyamezelo. Ngoba akukwazi ukudibana abantu abahlukeneyo xa singenalo unyamezelo. Ngoba ii-attitudes zethu zingafani njena. Kufanele sishiye i-attitude yomuntu nomntu, kodwa sifokishe i-attitude okanye sivumele uThixo afome i-attitude ayifunayo apha kuthi ezosenza sicinge ntomnye. Ngoba njengoba sihamba singamaKrestu kukhona amaxesha apho sijongana khona sifakane esikalini sibone into yokokuba ubani ayimfanelanga le ndawo akuyo, okanye ubani awumfanelanga lo msebenzi anikwe kuwo ngalo mzuzu. Yenzele yonke ekuhambeni kwethu singahlali ngomxhelo omnye, omnye ajonge kwelinye icala nomnye ajonge kwelinye icala. Uzuthi umsebenzi uThixo asibekele wona ubonakala uphasala, ngoba sonke siza kulo msebenzi
nge-attitude zethu. Kodwa uThixo uyasenga, okanye uPawulos uyasengela kuThixo. Uthi noma kunjalo makasiphi intwenye uThixo. Ndithanda ke xa ndithetha ne-executive ngathi into okanye inqwelo yinto yokokuba apha endleleni ejonge kwintlanya zingaxabani endleleni. Ngoba apha endleleni zikhona izinto ezizosebenza singaboni ngasolinye. Kodwa noma kunjalo singaboni ngasolinye, masithathe ukungaboni kwethu sikubeke eceleni, senze le nto ethethwa ngumbhali wamaHebhere athi zibukeni iindwendwe, kuba ngokwenze njalo ingxenye yethu yenzela izithunywa zezulu ingazi. Masiya kwinhlanyana, masamkela inhlanyana. Ngifuna ukuthi kuni masicinge ngentwenye into yokwamukela iindwendwe. Kuthi konke okwalapha ekhaya, zithi zonke ezalapha ekhaya sike sizibeke bucala, sithi into yinye esiyinqwenelayo okokuba iindwendwe xa zifika zifike ekhaya elifudumeleyo. Ngoba kuyenzeka
ntonye phakathi kwenu. Ngiyayibona-ke into yokucinga ntonye iza nothika. Angeke kuvele umuntu apha phakathi kwethu ozosenza sicinge ntonye, kodwa iza nothika. Mhlawumbe njengokuthika efuna sicinge into enye singafani, i-attitude ebesinayo singakangena enkonzweni izovuka ngoba itakade lomuntu liyavuka. Le nkonzo mhlawumbe ineminyaka eyele ekhulwini bakhona, kodwa ayikaze igcwale abantu beze benengenyanga, ngoba bayangena abantu baphinde baphume abantu, ngoba thina esikhona i-attitude esinayo ilwa nale attitude uThixo ayifunayo ngapha kuthi. Babonakala abantu bephuma enkonzweni kaThixo. uThixo masenze ngolahlobo kwenziwe ngalo ukuthi. Does that mean samukele ngoba sibhedlela? No. Akukho nto esiyenzile eyenze sadeserva the grace of God. Kodwa senzelwe ngenxa yenzeka sathiwa jize sabayilento esiyiyo. Ithi-ke nathi masamukele abanye abantu. Siyenze njani lento yokwamukela abanye abantu? Ekhulelweni kuKristu into endiyithandayo, uThixo is forcing us to love each other. Akasicela uThixo, uthi uThixo take it or leave it. Okusalayo thanda umakhelwane wakho njengoko uzithanda wena. Ithini nalento? Umthanda kanjani umuntu ongakuthandi? Ukuze ufikelele lapha, khawuzibuze uthandwe njani ngamazulu ungabathandi wena, ngoba yini into esiyenzela amazulu yokokuba sithanda. Kodwa uThixo usikhiphile kwindawo esikuzo, wasihlamba wasenza abantu esingabo, uthi nathi masiphumele ngoko siyohlamba bahaya. I-aeroplane xa isuka ikhala le-aeroplane mayisahamba emhlabeni lijonga phambili, kodwa ithi yakusuka iqale inozi ye-aeroplane ijonge phezulu. Kodwa noba ingajonga phezulu, uThixo uyabagcina abantu abangaphakathi bahlale as if i-aeroplane ejonganga phezulu. Ithi le nto njengoba imane inyuka i-aeroplane ide iyofika apho inozi yayo ijonga phambili, kufunakala lo muntu eyikhontrolayo apha ngaphakathi okanye wherever amane epressa le button empompa umoya okokuba i-aeroplane ihlale kule level ehleli kuyo. Kodwa ukuba ngabe uke walimala ukumpompa nomoya, i-aeroplane izokhawuleza inozi yayo ijonge phansi. Yathi le nto mandithi kunirhamente uThixo usifakele i-aeroplane eyile nkonzo, ngoku isukile i-aeroplane iyakwazi ukuze le aeroplane ingehlizwa. Kufunakala sombatha amandla kamoya engcwele ukuze umoya engcwele uma kuyinika
lento xa ihamba i-aeroplane imane isebenzisa i-spinning gyro ukukhipha i-aeroplane i-upright ingajongi phansi okanye inganyuki kakhulu. Yathi mandithi kuni le nto rhamente ukuze ligcineke endaweni e-right kufuneka lisebenzise le attitude indicator enguYesu Kristu ekuzothi i-aeroplane kwangathi iphelelwa ngamandla imphezulu athethe over uYesu Kristu noba manje phela kuwe ibonakala ihamba i-aeroplane bavakala abagibeli bebuza ngoba i-pilot iphelelwa ngamandla ihamba njani le aeroplane kanti ngalo lonke elaxesha ifikile i-attitude indicator yamazulu yathi take over. Apha kwi-aeroplane kukhona le nto esithi yi-altimeter ekhontrola i-pressure yomoya. The more i-aeroplane iya phezulu is the more i-air pressure isihla okanye ingasadingeki kangako. Njengoko ke ingasadingeki iyashintsha i-altitude ibonakala iplane inyuke. Kodwa ukuba ngalithe iyanyuka i-aeroplane wayijika inoze njonge ezantsi iplane iyehla jwa yenze leyo nto iplane iluze i-altitude. Ngifuna ukuthi rhamente okokuba ngabe uke waphumka nomoya igcwele endleleni yenza leyo nto ungumKristu uwephuma abantu ababekwazi njengomKristu babona omunye umuntu kuwe mhlawumbi usabambelele unxibile i-uniform leyo uzibiza ngomKristu kanti konke kudala kusukile kuwe. So hamba nje uliqobo kananjalo ukuba uthe wayinyusa ngokwedluleleyo. Akhona amaKristu anjalo athi uThixo angawapha into encinane bese uyaphuphumala umuntu bese uyaphakama umuntu aphakame adadlulele efunwa nguThixo aphumukane nomoya kaThixo. Wakuphumukana nomoya kaThixo usuke phaa uyothi khalakatha esweni. Ngifuna ukuthi kunehamile ethanda nguThixo namhlanje siyamenya ukuba sicinge ntonye ukuze le night esihamba ngayo ifike kuleya ndawo yakuyo iphephile ungekho namnye othe wonzakala endleleni. Athi-ke xa eqhubelisa amahebhere athi masizibuke indwendwe njengoba sizokhipha amantombazane esiya ku-convention masike silungise i-facial expression yethu. Akusenzisi ube nobubele ube kanye. Zithi noma zigoduka zithi kodwa inobubele i-cape of good hope. Emveni koko you can take back your attitude if you want to. Masize sinaxabana endleleni
uThixo uthi kuthi masicinge ntonye sizamukela njani indwendwe. Ukuba ngabe sizoba nale attitude yokwamukela izindwendwe, konke kuzohamba kakuhle, konke kuzoba kuhle phambi koThixo. Ndithena ke masingahlukani ne-attitude indicator, singahlukani ne-altimeter, so that sizofikelela kwitrinary kakuhle, kungekho muntu wonzakeleyo endleleni. ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.